Joanny, Var, Louis-Marcel. Bardin, Camille François, Barol, Jules, Béfi, Auguste, Béat, François, Benoît, Pierre. Benoît, Charles, Bernard, François, Bernard, Émile, Bernard, Eugène, Bernard, Jean. Bernolin, Claude, Berthet, Jean-Marie, Bidot, Joanny, Bidot, Paul, Bier, Auguste. Lyon, Francis, Blanc-Jean, Blanchard, Joseph, Blanchard, Antoine, Bonnardin, Joseph. Bonnetin, Louis-Lucien, Bonnière, Henri-Noël, Claudius, Bonnière, Joseph Léon, Borda, Georges Jules, Bouchacourt, Joseph. Bouchacourt, Pierre, Bouillet, Lazare, Bouillon, Perron, Marcel, Bourgeois, Paul Constant, Bourgeon, Claude, Antoine, Ditoni. Bourguignon, Auguste, Boya, Claude Louis, Branchette, Claude Marie, Brunette, Claude, Brunette, Philibert. Brunet, Claude, Burdeau, Claude, Burdin, Julien, Bureau, Joseph, Cadeau, Léon. Cadeau, Jean-Baptiste, Camp, Basile, Cambazard, Joseph, Carton, Marcel, Quartier, Mazille, Cazin, Julien. Chaloyard, Pierre, Chanet, Paul, Chardot, Édouard, Charles, Francis, Charpie, Guita, Claude. Cheteau, Henri, Chevenet, Francis, Chevenet, Louis, Chou, Georges, Claire-Midi, Claude, Clay, Hippolyte, Paul, Clay, Claude, Cœur, Philippe, Paulinet, Pierre, Joseph, Forlin, Jean. Corsin, Jean-Antoine, Corton, Louis, Courtet, Jean, Coulet, Louis, Courteau, Charles-Louis, Henri. D'Auvergne, Charles-Louis, Henri, de l'Hostal, Jules, Adrien, d'Elsignor, Jean-Marie, de Mortière, Georges François, d'Audagne, Joseph. Jean, Douin, Antoine, Druse, Albert, Alphonse, Duchesne, Claude, Émile, Duché, Léon, Antoine. Dufour, François, Dumas, François, Dunoyer, Pierre, Ernest, Dupré, Georges, Pierre, Durand, Léon, Durieux, Jean-Marie. Éloi, Léon, Jean, Faille, Eugène, Fétu, René, Henri, Févra, Jean. Fichter, Marius, Claude, Fischer, Georges, Fontaine, François, Forge, Henri, Forge, Jean-Claude. Claude, Henri, Augustin, Frotteau, Jean-Louis, Fromain, Joseph, Frantier, Joseph, Pierre, Léon, Valérien, Gauguin, Jules. Gaillon, Pierre, Gaillon, Léon, Gain, Marcel, Gaillet, Alphonse, Garnier, Marius. Gautoron, Jules, Gauthier, Édouard, Guenelot, Louis, Gentil, Pierre, Gilbert, Claude. Gilet, Claude, Godillon, Joseph, Claude, Gontier,
Joseph, Goura Johannes, Grans Pierre, Rasperge Paul Joseph, Griveau Jean, Roison Joseph, Gudefin Philibert, Guérin Léon. Guérin Auguste, Guillermin Georges, Guillet Gabriel, Guillet François, Guillot Pierre, Guillot Guérin, Guillot Pierre, Dutrin Francis, Dutrin Antoine, Hoffmann, Jean-Pierre, Alfred, Jacques, Benoît André, Jacquet, Benoît, Jeannet Brosbert, Janinet Claude, Janinet Claude, Janin Jules Édouard, Joly Albert. Jorderie, Joseph-Marie, Jordan, Albert, Félix, Edmond, Juillet, Ferdinand, Laboureau, Philibert, Joseph, Laboureau, Pierre, Claude, Robert. Labrosse, Ernest Joseph, Lachaud, Jean, Lafarge, Jean-Marie, Lafay, Pierre, Laurent, Claude-Marie. Lavenne, Désir Louis, L'avenir, Léon, L'avenir, Jean, Leclerc, Louis-Eugène, Le Duc, Auguste. Le duc Jean-Baptiste, Le Gros, Étienne Pierre Joseph, Benoît François Auguste, Liégeois Louis Joseph, Lisée Jules. Aubu Alphonse, Mathias Pierre Désiré, Mauchamp Abel Eugène, Mauguin Pierre, Magoyer Charles. Mosaillé, Auguste, Mosaillé, Claude, Mercier, Joseph, Monnier, Albert, Michel, Claude-Marie. Millet Claude, Millet Jean, Millot Jules, Milo Antoine François, Boiron Moreau Antoine et Moron et Claudine Jean. Mondance Claude Louis, Mondange Claude, Mondange Philippe, Monin Michel et Monod Henri. Mono Charles, Mono Julien, Moutot Julien, Nazaret Léon François, Nuzila Jean, Nuzila Émile. Palot Pierre, Papé Jean, Paret François, Pario Pierre, Pernaton Jean. Perrin Jean-Louis, Perret Pierre, Perret Joseph, Perret Francis, Perrin Philippe Eugène. Petit Jean Georges Gustave, Picot Martial Julien, Poitou Joseph, Pommier Jean-Marie, Pommier Claude. Mort pour la France. Ponceau Émile, Prat Jean, Privé Philibert Pierre, Quart de Verneuil Bernard Marie, Ravassar Paul. Mort pour la France. Ravel Paul Jean-Jacques, Ravid François, Renard Claude, Richy Pierre, Rigaud Alphonse. Mort pour la France. Rigaud Marc-Alexandre, Rigaudier Louis, Riverio de Varax, Victor Marie-Étienne, Roland Justien, Roy Jean-Claude. Mort pour la France. Rouet Claude Paul, Sordet Henri, Taille Arda, Joseph François Stanislas, Tamison Jules, Tardy Charles Noël. Mort pour la France. Taverne Jean, Taverne Simon, Terret Antoine, Terret Étienne, Thévenot, Lénine, dit Beloni. Tissier Philippe, Touchemoulin Louis, Trésonnier Jean, Trésonnem Jean, Troulier Claudius, Uni Léon. Valentin Léon Louis Joseph, Vallière Jean, Vallière Joseph, Barreau Jean, Barreau Claude. Mort pour la France. Verjus François, Vialet Hubert, Valet Hubert, Vincent Charles, Mort pour la France. Massereau Antoine, Jean,
Roland Pierre. Mort pour la France.